Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzv̀ròng laq tuq daq, dèni nònggùn vzíkélv́m Gvray mòngkà nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 5 tut 20 ciq kèní 26 ciq vdùng taqkèní íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq, Vkàngpè Yesu dvkv́m we taq, namaq nø dvrá shvrarì nvng Parisherì angmaq døngman lùng mvdv̀m mvzv́n mèdøngmannøng kvtkèní nø, kadø ínìgø namaqí muqlàng móngdàn gúng mèlúnnøng wae. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq, Yuda vsvng pv̀nrì taqø dvkv́mkà dvrá nvng upvdirì svng cv́n dvgøm vtv̄ngrì nø, dvrá shvrarì nvng Parisherì í lùng svng gvzà shǿn nø mvrá. Inìgø dvkv́mkà dvrárì nvng upvdi dvrárì svng angmaqí cv́n dvgø mò lùng nø, mvdv̀m shvlē wa luqe wa lùng svng yv́ng lúnshìe. Vdòng nøt taq pà dvrá gø zǿm mvdv̀ng dang yv́ng lúnshìe. Angmaq taqkèní nø dvkv́mkà dvrárì nvng upvdi dvrárì svng vdòng nøt mvcø̀n kèní nøt lúm we ínìgø, nøt mvlúm we ínìgø, cv́n dvgøm lún ni jòá mì wa dvda mòe. Wervt Màtí 13 tut taq angmaq svng vchaq nø shvngøtnò dang svng yv́ng lúnshìe. Weshvrà taq Vkàngpèí nø màléò wa nøngmaqí shǿn gø shø̀ nìe. Jø̀ngjǿng vlé gø màléò. Nònggøpí nø Gvray, Gvray wa we wv̄l nø susu wae wa padø tiqdvchá shø̀nkélv́m v̄le. Inìgø vkvt dø shø̀nke lùng nøngmaqò vjàng laqyà rì cúnshàì we lvpat taq vhvp ra dvgvp angde yv́ng kèní kadø wa vtv́nshìlv́m waì nø dvdvmshaq a lì ma. Nøngmaq lvpat taq gø Gvray svng dvkv́mkà rì, lvpkà, dvrá, upvdirì mvdv̀m shvlē taq wa cv́n dvgøm we í nìnø, dòngnøt mvcø̀n kèní cv́n dvgøm mvlúnshì we dangrì vhǿm vdùe. Tasv̀ng tale nàroqkénøng wa tiqdá vsvng kaq dvsha ngì nìgø, angde nvng cing ra dvgvp vroqa lún bǿshà ma. Shóngnøtní tiqdá vsvng kaq tubø̀m dèbvngshìnøng wa shø̀ nì we ínìgø, angde nøt mvcø̀n tiq góng shvngbe kèní vrá svngbv̀n dvcì shvngø̀mré màrvwìng shóngnøt gvl nø tubø̀m dvbvngshì lún bǿshà ma. Shv̀mnárí mvdaq tø̄nshì ràe wa tiqdá vsvng kaq shø̀ nì we ínìgø, angde taqkèní gø tø̄nshì lún bǿshà ma. Kristu mèpvng zà nì we nøngmaqí Gvray svngò lvpkà dvrárì svng mvdv̀m shvlē hvng vdùng taqkèní wa a lì lùngí nøngmaq kv́m bǿshà wa shø̀n mvlúnshì. Dòngnøt mvcø̀n língshì nø dòngnøt mvcø̀n kèní cv́n dvgøm øpshì lún kvt wa angdeí jòlùng nvng mvjòlùng svng jø̀ngjǿng vtoshì lúnlv́m v̄le. Wervt Kristu shø̀n we taq namaq nø dvrá shvrarì nvng Parisherì angmaq døngman lùng mvdv̀m mvzv́n mèdøngmannøng kvt kèní nø, kadø ínìgø namaqí muqlàng móngdàn gúng mèlúnnøng wa nøngmaq kaq svng dvkv́m nø shvngøt dètú yv̀ngshà we íe. Wervt vpǿì we pèmènvm chvngmaq, dèniò dvbùshv̀ng mòngkà taq Vkàngpè Yesuí dòngnøt mvcø̀n vjàng laqyà rì língshì nø, dòngnøt mvcø̀n tiq góng shvngbeí cv́n dvgøm nø pvlàcè kv́mnøt jórkungwà lushìlv́m dvkv́m dø cúnshì nø shvkse wáshì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zi mvyøqe. Shvngbeí Vkàngpè Gvray yv́ng kèní shìshà mòngzø̀l døngman lùng vtoshì laq lú nì. Shvngbe svng oqà.